khualtlawnnak ram a si ih, kan parah thil thlengmi ah nisuah thlasiat dan a thiamtu kan si a si le ziangvek tikcu khalah nun man nei kan si ti kha a kan thei ringring kei. Tuihsun ah hin Thuthang ṭha ih pawlkom awk ding ih ka rak hrilmi cu Bawipa rian lo cu, Bawipa ih rongbawl lo cu timi kha thupi ah kan hmang ding ih Pathian rongbawl lo pawl cu ziangvek an si, Pathian rian lo riantu pawl cu ziangvek an si timi pawl, Thuthang ṭha in, caan kan hmang tlang ding. Caan a liam cak lio hi, kan hon peh mai ding. Isaiah bung 60 cang 12nak ka run siar ding. Asinain nangmah a lo rian lotu miphun pawl cu an cem ṭheh ding a si. Nangmah a lo rian lotu, nangmah ih rong a bawl duh lotu miphun pawl cu an cem ṭheh ding. Baibal ṭhenkhat ahcun an hloral ding a si, a ti. Cule Rom khua ih Paul ih ca kuatmi kan hon zoh sal ding. Rom bung 1 cang 1 kan siar ding. Khrih Jesuh ih siahhlawh le a tirhthlahmi Pathian in a Thuthang ṭha phuangtu dingah a hril ih a kawhmi kei Paul in ca ka lo kuat a si. Rom khua pawl hnenih Paul in ca a kuat tikah bung 1 cang 1nak ah thu pali simmi a nei. A tawk kan siarmi ah khan thu li a um ih Baibal ṭhenkhat ahcun, hitawkah Khrih siahhlawh timi kha Khrih sal tin a rung um ding. Cule a tirhthlahmi timi kha, a dungthluntu si ding ih kawh tin a um ding. Cule Pathian in a Thuthang ṭha phuang ding ih a hrilmi, a hril ih a kawhmi keimah Paul ti khan hitawk hmunah Paul in amai hmin Paul a si thu a run nemhnget. Ih a pianthar hlanah cun sisehla keimah Saul in a ti ding. Curuangah hitah Paul in a timi tla tuzan ah tuizing ah kan von ruat tlang ding si. Ca Thianghlim thusuah petu Pathian min sunglawi sin seh. Thlacamnak ka run nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah minung in khua kan khang ih cuih kan khuakhanmi pawl tifamkimtu cu nangmah na si ih famkim takin duhthusam ih kan hman lo caan khalah kan khuaruahmi tifamkim ṭheutu thotho cu nangmah na si ih minung ih kan duhmi le kan beiseimi hnakin nangmah ih siarsuakmi kan par, kan innsungsang kawhhran a thlengmi par ih lungkim dan in zirhter ding le tuihsun ah hin nangmah lo rian lotu miphun ziangvekin an um, a lo riantu miphun pawl teh ziangtin an um ti le na kawhmi, na hrilmi le thleng awknak kanmah ah na rongbawl ding cun a ṭul a si timi kan tlintawk tein kan zoh ding. Pathian Thuthang ṭha thutak thu a peng zawng ih sim lo dingah le nisuak capo lak ihsin hi ka kam le ka hmurka hi tuihsun ah in kilveng ih kan zate na thu famkim tak ih in run simfiang dingah Rundamtu Jesuh Khrih hmin kan lo sawm si, Bawipa kan Pathian. Amen. Tuihsun hi, minung dan ahcun kawhhran in kan dungthla, thla lehlam ihsi a relmi nuam tete kan run hmang ih, a tuihsun caan hi hmang loin kan ṭhawn kei maw ti vek ka thinlung ah a um lawk ih, ziangahtile, ka hnu lam ka rak ṭul ih ka tuahmawh deuh tikah khin mawi lo deuh kei maw ka ti. Sinain minung kawhhran in khua khanmi cu ziangkhal le cuti pokthla thlengthleng ka si lio ih, kan ti thei tawkin a tikcu caan ah kan a tuah ṭul ding tiah khan kan hun tuah thotho ih, sihmansehla duhthusam dek si lo kha sehla kan program tla hi, kan hmang tluang zet in ka thei ih lungawi um zet. Tuihsun ah hin Pathian rian lo ih ṭihnunzia kha, Pathian hnaṭuan lo ih ṭuhnunzia kha thu Thawnghlun ah fiang takin kan hmu thei. Mi pakhat in, innsungsang pakhat in, rampi in, kawhhran in Pathian rawngbawlnak kan tlaksam tikah a hmin men ih ralkap uk ih uk awk men ih Khristian umkhawm men hi cu tampi a theih ko. Asinain a mi a nah tla khan thlacamnak ah ka rak sim ih kawhhran tlakcak biknak le rampi a tlak niamcak biknak cu mission thlahdahnak hi a si. Kawhhran pakhat in, innsungsang pakhat in mission thlarau hlo tithuknak lam fehnak lamah a tlaksam a si ih a vei nawn lo a si in cuih kawhhran cu rang takin an tla ṭheu. Mahte hloral men. Ih Baibal ah kan zoh vekin hitawkah Pathian rian lotu miphun cu an hloral ding ti kha Isaiah a rak sim ih, cumi Isaiah a simmi cu kan zoh a si len tuisan ni tiang khalah cuvek miphun hloral ngaingai te an rak um dah maw? Baibal sungah teh timi ka sim ṭheu ih tuisun ah sim sal ka duh ih, Baibal ah hin Israel hnam 12 an um ih, tlang khat kha a rak hlo relrel ngai dah si. Baibal kan von kau ding ih, Baibal hi kan siar a ṭul maw? Baibal nei lo pawl kha len a lakin kan zem thei. Utu tla a um hmei hi lai, Baibal nei lo kha lakin lak theih maw? Baibal hi neih men ih, ken men ding si lo. A tlangpi thu in, zarhpi le kan khawm tla ahcun phone hi zoh lo sehla, phone ih Baibal hi cu ken hngilh pang ih zoh lo pang le, kan hngilh pang le zoh lo ai cun ṭhahnem deuh maw ti kha si. Kei tla ka phone ah a pahnih in ka nei, kan Baibal hlam ta ka nei thluh. Asinain Baibal hi ka keng ṭenṭo ih, Baibal hi kan ken ih kan siar ṭenṭo thupi ding ti hi ka ruat si. Neih men lo in kan siar ding ih kan keng ding, kan siar le umzia nei lo ah cang ding. Ih Thupuan bung 7-nak hi von siar rauh la, Israel hnam 12 lak hnam khat a hlo verver a um nawn lo. Hnam 12 ah khan hnam 12 an si nawn lo. Pakhat a um lo. Cucu zo pawl ha um lo ti le na von siar, na von siar ding ih Dan miphun an um nawn lo. Jakob ih fa 12 lak ihsin Dan miphun kha an hlo verver. A ai ah zo pawl ha ra ti le Ephraim te, Manasseh an ra. Ziang ruangah so khai miphun kha an hloral ih, tlung Baibal ah a um nawn lonak Prophet Isaiah in sim si. Keimah ih rian lotu miphun cu an hloral ding ti a rak simmi kha a takin a thleng tinak si. Leilung tlunah kan zoh a si len, tuah hin leilung tlunah hin kan uar bikmi ka ti ke, English kan uar zet si ko ti aw. English si lo hi cun a ngaingai te cun a ngah lo. Kan zoh a si len, tui mino pawl tla cun English hi nan thiam tengteng a ṭul, nan thluak ṭhat lai ah nan ṭong nan thiam tengteng a ṭul. Cun kan rak umnak zo Kawl ṭong tla hi kan thiam tengteng a ṭul. Cun hitawk ih kan umnak Hindi tla kan thiam a ṭul. Tu Hindi thiam pawl hi Australia le Canada, USA feh pawl hi company tam tak cu Punjabi pawl hi an si tikah Hindi hi va biak a si le an lungawi zet ti si. Hindi kan thiam tla a lak lo ho ko. Ramdang a feh a hlo ding ti aw hlah, company le sibawi ṭha ṭha hi India rak khat thluh ve thotho ruangah ṭong thiam kha a ṭul. Leilung tlunah Hitler san ah khan Germany an rak lian ciamco ih, Germany cu a tam kha kan tam ih, kan ṭong hi leilung tlunah kan ṭong hi kan hmang ding ti kha si. Germany pawl ih an rak neihmi cu. Asinain Germany ṭong cu ziang kan ngai poimawh lo pi tuisun tiang. Leilung tlunah Tuluk hi kan tam bik ih Tuluk ṭong an ti, Kawlram hman in Tuluk ṭong thiam lo ih kan rak khuasa thei. Tu Kawlram le Tuluk an biak ko le English a si in hman thotho. Hitawk ih Pathian in i rian lotu ka rongbawl duh lo miphun cu an hloral ding, i rian duh lo miphun an hloral ding timi thawn pehpar aw in i riantu cu an hloral lo ding ti a phenah um ringring tinak si. Hloral le hloral lo kha a um tinak si. Ka sim duhmi cu leilung tlun ih missionary rak thlah hmaisa biktu pawl hi England pawl an si. A menmen lo ko. England pawl an si i, anmah hi eng miphun an si i, English, English kan ti ringring i, eng miphun pawl tla cu an tam tuk lo ti si. Asinain hi Pathian in an miphun le an ṭong a cawisan hnu cu do rero man um lo ti ti aw hi. Kan duh lo khal le thiam lo le sung lak si mai, mah a sung vivo si mai. Pathian hrang i an rak pek awknak hi an miphunpi tuah Anglican kawhhran ah cozah le biaknak kha an polh thluh tikah mission lam kha an thlahdah si. England ram in missionary hi an tam tuk nawn lo ding. Missionary an tluksan nain a hlan i an rak pek awknak tum tuk kha Pathian in a zoh a si ko ding. Tulai san i missionary thlah tam bik le missionary i tuikum zabi 1900, 1500 maw, 1900 ka ti cu, 1500, 1600, 1700, 800 hrawng i hiti run thlah vivotu pawl hi cu USA hi an tam bik lala. I kannih Kawlram lam siseh, USA lam in zatsan te pawl maw, cun khami hlan ihsin missionary tam tak USA an thlah i tuisun ni tiang hi hmun kip ah communist ram ah kan theih ban lomi Romania te vek, Romania te vek, communist ruh tak tla khi Richard Wurmbrand te pawl an va feh, thawng an tla, an fale an thahsak, an nun hi ziang ka ti ding, anih tla khi mi sangpi ti khiamkhiam a si i, kum 14 lunginn sung i leihnuai an thlak ruangah a ra suah cu elkun te putar vek a si. Ziangahtile a din theh lo thawnginn ah khan an rak thlak tikah, cuti vekin missionary an rak pe aw ciamco tikah tuisun ni ahcun ziangtlukin an tlaniam, ziangtlukin an mino pawl in Pathian be lo tla hi an rak tam zia. Khristian cu zat, cule biaknak nei lo cu zat ti khi siar vivo la, Europe le USA Pathian ti a thei lo an tam tuk cu. Asinain an pek awknak a thei sun pawl i Pathian hrang i an nun an rak liamnak tam tuk kho. Tuisun ahcun an do rero nain USA dollar tla hi dollar lawn lei awk thil theih lo cu maw? Kannih hi dollar kan tham lem lo ruangah men. Cozah le cozah siamhrei pawl an lei awk ding cun a ngaingai te cun England khi pound an hmang i a sang sawn, sumpai rate ton zabar a sang sawn. An lan man a um lo, dollar hi man khun tuk. Leilung tlun paisa i Pathian hmin cuang cu USA lawng si ding. A za um ho ko tiau. Hiti von nei sehla, hiti von, ziang ka ti ding, von tham i kan i Kawlram paisa tla cu kan thinheng i kan nuai na cu nauhak khal in khati nuai ngam ding si lo. A nungmi Pathian hmin a cuang keukeu cu. Kei tla malte Laimi in pekmi ka ui tuk i ka ti hlau thluh lam. Ka ti sual nasa, ka reng lerler tuk i za thleng ti kha ka thei lo, mi pekmi ka hlau tuk thluh, ke mai maw si, ka na ṭhenkhat ka pek lo ruang si hi ti ka fiang. A dollar kha pe ding ka rak si nain, a dollar si pam ka ti, rat lawng pawl i dollar ten ti te a dollar ka khawl ve cu. Ka sim duhmi cu za um tuk ka ti. In laksaktu in Pathian theihnak ah hmang hram hai seh tiah thla ka cam rero. Sim duhmi cu a miphunpi in Pathian rian a ṭul. A kawhhranpi in Pathian rawngbawl a ṭul. Kawhhran ti men i um khawm lellel men i kawhhran si lo. Cule mi tu ka simmi kha ka van sim ding i ṭungthar kan kai hlanah Dan miphun kha ziangah maw a lang nawn lo. Ka sim rero ṭheu, a ngai lo cu nan ngai ding. Pathian in Israel mi pawl hnen thu a rak pe. Kha ka miphun hrilmi nan si i nanmah lak ihsin Aser pathian, Pathian nung si lomi tuahcop pathian, Israel ram 12 lak ihsi a la luttu nan um le nan hmin ka lo phiat ding leilung tlun ihsin ti a rak kam cia, roreltu kan hmuh le kan zoh kei maw? Keimah si lo nan biak pang a si ahcun, keimah si lo i hna nan ṭuan pang a si ahcun ka lo hloral ding timi a rak kam. Cucu Dan miphun pawl in milem Israel lakah an rak lak hmaisa bik si. Midang te an sual maw? A sual an tampi si. Asinain milem rori la luttu cu Dan miphun pawl an si. Cumi a si tikah Pathian in kha ka lo hloralter ding a ti a vekin a hloralter tinak a si. Tuihsun ah kan miphunpi a hloral lo men thei. Kan kohhran khal Bawipa rian lo ih Pathian rawngbawlnak kan thlahdah pang a si len cuih kohhran pumpi cu a hloral thei si. Kan ram sungah unau kohhran a ziang maw Pathian rawngbawlnak ruangah kohhran din lo kohhran tam zet a um. Ka phan zetmi cu Delhi tla ah hin kohhran kan tlaniam lo, 30 le ti kan um ih an hon ko maw, an hon ko maw ih kan ko maw, kan ko maw ih 26 hrawng kan rong tang. Ih a tir ahcun himi te ti bisep te rak kan te ko vivo, tu tla cu kan kai lala ih kohhran hi tam tuk lala. Ka ruat ih rawngbawlnak khalah hin a sung a unau in Pathian hna ṭuan ding tiah tui ka ti ve. Kanmah fellowship ih kan tel lai tla khi mak ka ti tukmi cu Pathian hna thla khat kha ṭuan hrih lo khalin reverend an la hluah lo. Cutin unau sungkhat khuapi an tong bawk ih khatin pastor an ṭuan si. Kan feh dan hi a dik lo lawlaw. A ngaingai te cun reverend timi tla hi Bible kan zoh a si le minung ih pek awk ci si lo ih Pathian hauh ko reverend, mi rinum. Amah lawngte leilung tlun ih reverend timi ordain kan pek awkmi cu kohhran le rawngbawlnak ah a tlin tawkin sunlawih a phu a si timi kan pek awknak si maw? Ih reverend ordain neitu ngaingai cu Pathian lawng si. Minung cu kan rinum lo cu. Nan kohhran ah rinum tein hna kan ṭuan, kan ṭuan vivo ding tinak ah kan pe aw men. A cu kha ṭuan hrih lo ih reverend lak tla cu a lem man a lem tuk. Cuihsin doctor tla, hi tla hi an la ciamco. Doctor nei lo Delhi ah an um lo. Pathian zarah vei hnih lai deh na la duh maw in ti, ka la lo mai ke, ke cu a tlin kha ka tling lo ih cun hi ti, ziang ka si lo ih lak top ta cu umzia te a nei ding lo pi ka ti, ka la lo ih ka hna ngam men lak kha ka dum nawn lo. Tu tiang hi ti ka dinhmun tawk te Pathian in kei hrangah cun pastor thil pek hi Pathian in i pe ih ka hrangah a sang bik ih a sunglawi bik. Hinah i sang ti vek tla ka beisei nawn lo. Keimah bulpak hrangah cun himi hi Pathian laksawng i pekmi a si timi ram sung sin ka hmuh fiang tikah lungawi le thinthi takin hi dinhmun hi ka ding men ka lungawi tawk si timi kha ka sim duh. Ka sim duhmi cu curuangah kan tlin tawk tein kan kohhran, kan innsungsang le kan miphun a hloralnak lonak dingah Bawipa ih rong kan bawl ding. Cuih Bawipa ih rongbawl dingin ziangtin so Rom bung 1 ah hitawkah a sim ti len, a pakhatnak ah Jesuh Khrih ih sal si a ṭul ti. Sal dinhmun, sal dinhmun a ol lo ko. Siahhlawh timi le sal dinhmun cu a bang aw ko ti. Siahhlawh sal timi cu leilung tlunah hin ṭhen li in ṭhen aw kan si. A pakhatnak ah milian an um, a pahnihnak ah mifara an um, a pathumnak ah kutdawh an um, a palinak ah sal timi pali kan si. Cumi lakah kannih cu rethei lamah kan ṭang ke cu ti aw. Sal tla kan si lo. Pathian zarah kutdawh rero tla kan si lo. Kan hmai tling tawk tein ei in kan um. Kutdawh tla cu sal hnak an uak deuh lai. Kut an hun daw ih an neihmi kha an duh tikcu cu ta an ei thei. Sal cu ril a rawng ti, caw ei ding, thaithawh ei ding, zanriah ei ding ti an duh tikcu cu ta an ei thei lo. An pupa ih duh dan dan ih um a ṭul. Cu sal dinhmun si. Curuangah kannih tla pastor Pathian zaangfahnak ah kan ṭuan ih Pathian ih siahhlawh, Pathian ih sal ti aw ngam ding kan si lo. Ziangahtile Pathian in a duh bik in hmang thei lo ih kanmai duhnak ih ke kan rak kar caan a tam ding ka zum. Yo, sal cu Pathian ih duhnak rori cutin tuah in ti le feh ih vo ṭul cu. Cumi rongbawl ding cun sal dinhmun ih niam tak ih kan um a ṭul timi Paul in a sim. A pahnihnak ah cuih rongbawlnak ih rongbawl ding ziang a ṭul le ti le sal si lo, Pathian ih a thlahmi si a ṭul a ti. Minung ih thlah olte ho kho. Hitawk division ka um tir ah khan, Evan Pu Mission panga kan rak la dah. Cumi a Samakai tla te le ka thei. Khatawk ih ka ruat rero ih Minung dan in kan hon ruat i, an hon ruat i te upa pawl in rawngbawltu kum khat ah panga kan hon la i, a ṭha tuk nain kan lak dan a fuh lo. A hnam hnam in kan lak cu, cumi hnam kha pakhat, cumi hnam kha pakhat, kan kohhran buai lonak ding deuh um kha a dik lo lo lo. Kan khuaruah dan, kan thlauh dan kha dik nawn lo. Kei hi ka fa Bible tlawng kai um in, ka unau Bible tlawng kai um sehla, cumi kha Pathian in a kawl i thlah lomi kha ka duhsak i ka aiawh ding ka hril men cu Pathian hmai ka tisual lellel ti zonak si. Pathian in a thlahmi minung kha kan ti ngah ṭul cu. Hi a pahnih, a pathumnak ah Thuthang ṭha phuang ding i hrilmi a ti. Pathian in a hril ngahmi kan lak ngah ṭul. Thla kan cam a ṭul, himi si ko ding, himi si ko ding ti maw? A phunphun, cungah kan tisual thei lai to la. Curuangah rawngbawlnak ah a sung a sung le a hnam a hnam zong le a rualpi ṭha i ti minung thluak von rual kha a ṭha lo tinak si. Hitawkah Pathian i thlahmi kha, Pathian i sal, Pathian i thlahmi, cule ziang a ti, Thuthang ṭha phuang ding i a hrilmi. Pathian Thuthang ṭha phuang ding i in hril a ṭul. Pathian i in kawh a ṭul. Bible tlawng a kai aw ti. Tu tiangah kannih hi kan pianthar ve ten kan unau zat kan zaten hmang kan bawl ding tiah thla kan rak cam kan tlin tawkin. Cule kan tlin tawkin rong tla, kanmah le kan fehnak cio ah rongbawl tla hi kan tum. Kei tla hi Bible tlawng Tidim ah ka ṭheh ah khan rongbawl dingin in duhsak i, asinain Pathian kawhnak ka tong hrih lo. Piangthar ding khalin Pathian nih i ko. Rongbawl ding khalin Pathian nih i kawh ṭul ka ti. Bible tlawng ka kai ka. Pathian pastor ṭuan kherkher si loin kai menmen, theih menmen ka duh. Cusin Malaysia ka va feh, ka ra tlung, thawnginn lamah ka thleng thul. Pathian ih kawhnak ka hun dong i, Pathian ih kawhnak ka don ahcun, ka tlin tawkin hi pastor hna ṭuan dingah ka ti i, Laitlang ah, Hmunpi ah, Hmunpi Singcawng ṭhe ah ka ti khan. Sim duhmi cu Pathian ih kawhnak ka don hnu lawngin hi rongbawl hna hi hahdam ka ti, ziangvek a thlen khal le. Ka nau, tu a zawn um Hulian hi, pastor rori ding kan ti, Bible tlawng a ṭheh, TTH Rangoon ah. Asinain pastor rongbawl ding kan ti, anih le thinlung ah um lo tikah, ka nau le ka simmi cu, kannih in rongbawl dingin thla kan cam ve roi kan ti thei tawk in Bible tlawng lamah kan kai aw, kan kai aw ti roi. Amah Pathian in rongbawl dingin a kawh lo ahcun kan ti sual sawn si kanmah ka ti. Tucun rongbawl dingin thla kan cam lo. Sim duhmi cu vek a um thei cu ti aw. Kan duhsak men ruang i kha vek kha Pathian in a hrim lo ahcun umzia nei cuang lo. Hinak si cu. Curuangah Thuthang ṭha phuan ding i a hrilmi. Pathian sal si ding le Pathian ih thlah le Thuthang ṭha phuang ding a hrilmi cu mi zo vek an si. A palinak ahcun Paul a si. Paul keimah a ti kha, keimah an ti ngam ve ṭul. Khatawkah ziangah so Paul timi kan run sim duh ti le, Paul timi cu midang lam mi thleng aw tinak si, a thleng aw zo si. Saul a si nawn lo. Saul ihsin Paul ih a thleng ruangah Pathian rongbawl ding cun mah ah thleng awknak, piantharnak nei a ṭul. Piangthar lo pi hi rongbawl men cu bawl a thei maw thei e. Ralkap tu hi ṭuan a thei tuk lam. Kum 30, kum 40 khal ṭuan a thei thotho. Asinain a hna kha a fail si mai. Cozah hnaṭuan ve, cozah hnaṭuan te le a ngah lo cu rongbawl ahcun maw? Curuangah hitawkah keimah Paul a ti ve ten, kei cu Saul ihsin Pathian in Paul ah i thleng zo, Pathian ih ti danglammi ka si, thleng zomi ka si. Cule Pathian in a sal dingah, Thuthang ṭha phuang dingah i thlahmi ka si timi hitawkah Rom bung 1 cang 1 ah fiang takin in run sim thei si. Cuvekin tuihsun ah Pathian ih kawhmi kan um a si le, hnial hlah uh si. Pathian aw na thei a si ahcun feh mai awla, Pathian in a lo thlah ding i, Pathian in na rongbawlnak ding, ka rongbawlnak ding sangka kha na tlan rero khal le a lo dawi thotho ding. Kei cu ca ka thiam lo, ka fim lo, ka aa si, unau sungkhat ka nei lo ti hlah. Pathian ih kawhnak, thleng awknak na nei nawn, Pathian kawhnak le a lo thlahmi le sal dinhmun in na si zo a si ahcun, Cuvek kawhnak aw a theitu pawl cu, "Aw, amen, ka tlin tawk in Bawipa ih rong ka bawl ding," tiah kan ti thlang pei. Cuih Bawipa ih rong a bawl duh lo phun le hnam cu ziang a si? Hlohralnak a si. Bawipa ih rong a bawltu cu mai dinhmun tawkte Pathian ih sawmdawlnak, sunlawihnak, keimah i cawimawitu pawl cu ka cawimawi ding ih, i sunlawitu pawl cu mi zah um ah ka tuah ding titu Pathian a si. Bawipa rian tlang uh si. Kan zate hrang Pathian thu thusuah in peksak hram seh. Amen.